Ngunyan, Mm. timing man na kang binuhay mi po yung giraray, may project pala ng DPWH. Okay. So, tulo po yan, actually tulo yan na section. Mhm. Sa Rosa sa sa Rosa sa Sawangan, sa Opo. Rosa sa digdi may Krusada sa may Lakandula, Mhm. and then Saro po digdi sa may Rizal. Mhm. Ano po. Pero yan po iba-ibang ano yan based naman sa guidelines kan DPWH. Iba-iba po ang kumbaga ang gigibuhon diyan na configuration kang bike lane. Yep. So yan po, ngunyan, aning ano yan, maging operational man. Mm. So, we thought na ipasa amin na itong ordinance, pero ano po ito, binasihan na kayo ito. So, bagong guidelines kang ano, inharmonize na so guidelines kang DOTR buda kang kang DPWH. Mhm. So, yan po ang nagawa na kitang bike ordinance under review pa garing yan kang Mhm. kang gunayang pang lalawigan. Pero sa tuya, pasado na po yan.